Thom sôm ƀing ƀuăn ƀơ̆n tuôn kai, dêh čar čơkra, wai bơngkŭm, čơmpŭ kŭn Pria Ratanatrai, kŭn Pria Phŭt, kŭn Pria Thua, năng kŭn Pria Sŏng đao sĭt ri krup kơ krai yang krai leng. Sôm čơmran pô anumodanī prei o, čơmpŭ ñit ñum Buddha Borisak krup kni rơmien sơthi čia tla. Ban čơñ mă wăt năk nong tngai ni, tngai čăn, čia tngai săl, tngai 8 kơt, khai Paṭhamasat, snăm mami adasa, Pŭt Sakaraj 2570, trơ̆ nơ̆ng tngai ti 2 khai Mithuna, snăm 2026. Ñit ñum ban čơñ mok pơ̆n man pơ̆n neh, đăm-ƀai pơtiên rơksa săl nơ̆ng phiu nia. Săl prăm nơ̆ng săl prăm-ƀai, hai đôč neh sôm tơnuh čuh mok ñit ñum Pŭt Borisak tơng o kni. Čơmran pô čơñ pơlơ̆ng mơñi nơkhăn nai pôpă boroh, pôpă neri, piriă boroh, piriă neri. Nĕ miên kŭn nô ôpakara kŭn čơmpŭ kôn čai ƀong pôn ñiêt mĕt nơ̆ng krŏng krua sa. Prŏng tiăng prŏtih čiêt nơ̆ng sasna, prŏng tiăng pôpakari čuôn nai wăt Čutanaram rơbŏ jưng. Miên ača kơnă kamaka basa basika ti yu ti yika či nĕ pơkăt wăt nơ̆ng či nĕ pơƀôn pơkơsol thai rasa. Ka pia wăt rơbŏ jưng ao ruh rien miên čiwơ̆t rơhôn mơdâo sŏp tngai nih. Lu tơng oh ban băt ƀong čiwơ̆t tơ kơ sôm čơñ mok wăt Čutanaram rơbŏ jưng đăm-ƀai tơtui yŏk ƀôn yŏk kơsol pi ñit ñum Buddha Borisak tơng oh kni či kôn či čai či ƀong či pôn či ñiêt mĕt nơ̆ng či nĕ rôm čiêm rôm čiêt rôm sasna ban ƀôn ban kơsol hŏ kơ sôm huč phŭt đăm pi tŭk krŭp bap yang. Sôm ban kơt nai knŏng sŏk kơ tê phôk kơ mei khan lai ban sŏk ban čơmran hŏ kơ sôm mei kăn sŏk kăn čơmran tơ tơm yang tiết sôm yôm tơng oh kni. Či nĕ pơmpinh kơsol phal ƀôn thơ tê rơsa săl nơ̆ng ti wơnia nih. Ôn kôn čai ñiêt mĕt čĕt čngai ban rơkom nơ̆ng Buddha tơng lai ƀôn rơka. Ayu vaṇṇa sukha pala prŏng tiăng sơmbat ƀai pơka mơnuih têwada preh mă piên yôm tơng oh pơtna. Sơmbat mui na kơ sôm ban sơmbat đôi sĕ kơđai pơtna kơ ƀai akhan lai. Sôm ƀai kơ ƀai đong oh nih. Ime ti paṭuppaṭisakkāre buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ. Mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle meraṃ sasenaṃ hataṃ vijayo sambodhimekkaccanantañāṇo lokottamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhe attahitā ca ye ca buddhe anāgatā paccuppannā ca ye buddhe ahaṃ vandāmi sabbadhi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikariyappatho ca ñāṇaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro pahitaṃ niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhamme attahitā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ca ye dhamme ahaṃ vandāmi sabbadhi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ catuvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi kesamaddhi patto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghī atītā ca ye ca saṅghī anāgatā paccuppannā ca ye saṅghī ahaṃ vandāmi sabbadhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. ចូលកាបកោដី Hibbe appamāyaṃ kālaṃ karonto atītokālāni gedhaṃ gato lokahitāya ñāto namo mahākāruṇiko sattā sambuddhaṃ buddhanisevitāṃ yaṃ bhavebhavaṃ gacchati jīvaloko namo avecātikilesajālaṃ vaḍḍhaṃ varaṃ sadā saguṇehi yo sīlasamādhipaññāvimottañāṇapabodhahi yutto khetañca Janīyānaṃ kusalānaṃ dhammariyāsaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vandāmi buddhaṃ naṃ tilokaketuṃ tibhavekanīthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ yaṃ nammātiyanadiyāpuline ca taireyaṃ saccabandhagirike calāke yaṃ tattha yonakapure munino ca padaṃ taṃ padalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamallike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure nammadeyyanadiyā pañcapādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Anekacittasaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anabhisaṅkhākāraṃ gavesanto dukkhā punaṃ kākārakatatthosi punagehaṃ na gahasesā phāsukā bhiyyo gahakoṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhārakataṃ ca taṃ taṇhānaṃ khayamajjhagīyati. Itipi dānapāramī sampanno so bhagavā. Itipi dānaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi dānaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaparamatthapāramī sam So bhagavā itipipaññāpāramī sampanno, so bhagavā itipipaññāupapāramī sampanno, so bhagavā itipipaññāparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipiviriyapāramī sampanno, so bhagavā itipiviriyaupapāramī sampanno, so bhagavā itipiviriyaparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipikkhantipāramī sampanno, so bhagavā itipikkhantipāramī sampanno, so bhagavā itipikkhantiparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipisaccapāramī sampanno, so bhagavā itipisaccaupapāramī sampanno, so bhagavā itipisaccaparamattha-pāramī sampanno, so bhagavā itipihatthadānapāramī sampanno, so bhagavā itipihatthadānaupapāramī sampanno, so bhagavā itipihatthadānaparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipimettāpāramī sampanno, so bhagavā itipimettāupapāramī sampanno, so bhagavā itipimettāparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipiupekkhāpāramī sampanno, so bhagavā itipiupekkhāupapāramī sampanno, so bhagavā itipiupekkhāparamatthapāramī sampanno, so bhagavā itipidasapāramī sampanno, so bhagavā itipidasapāramī sampanno, so bhagavā itipidasapāramī sampanno, so bhagavā ti. Buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sīlānussati cāgānussati devānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati mettā karuṇā muditā upekkhā. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā. Jātā satipatthānā, kāyānupass-anā satipatthānā, vedanānupass-anā satipatthānā, cittānupass-anā satipatthānā, dhammānupass-anā satipatthānā, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyaupasampanna sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammeti vuccare. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. សូមមង្គល គឺសេចក្តីចម្រើនដ៏ល្អគ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់ខ្ញុំ Rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយ ចូលរក្សានៅខ្ញុំ Sabbabuddhānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena. ដោយអា នុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង Sotthī hontu nirantaraṃ. សូមសិរីសួស្តី ចូលមាន ដល់ខ្ញុំឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមានចន្លោះឡើយ ដែលជាខ្ញុំសាងសម្អាត សម្អាត ឲ្យកាយវាចា សូមសុខសុភា រួចពីទុក្ខា ឆ្លងដល់ត្រៃមហា ពោលគឺនិព្វានគ្រប់ជាន់ ជាតិ កុំឲ្យ ខ្ញុំឃ្លាតពីសីលនិងទាន កុំឲ្យខ្ញុំកាត់កំណើតខ្ញុំមានមគ្គផល ប្រធានថ្លៃថ្លា សូមជូនមគ្គផល ចំពោះទៅដល់មេត្តាបិតា គុណគ្រូជាចាស់ គុណញាតិកា ប្រាំពីសន្តាន ជីដូនជីតា រស់នៅ លោកម្ចាស់ ចែកឋាន សូមជូនមគ្គផល កុសលការការ សូមសុខ សេនសាន ដល់ឋានផុតទុក្ខ ថ្វាយបង្គំបីដងចុះ ថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃ Kāyavandanī, kāyavandanī, kāyavandanī mūrdhani. សមាទានសីល Okāsa ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Anuggāhaṃ katvā sīlaṃ dehā me bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Grāme ajjhapammādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samarakkhetabbaṃ. Āma bhante. Vikālabhojanaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Accakittavyāhitāvisokaṭṭhāsanamālakandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Accakittavyāhitāvisokaṭṭhāsanamālakandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imaṃ aṭṭhaṅgasamannāgataṃ buddhapaññattaṃ uposathaṃ, imañca rattaṃ imañca divasaṃ sammadeva abhirakkhetuṃ samādiyāmi. ខ្ញុំព្រះករុណាសូមសមាទាននូវឧបោសថសីល ប្រកបព្រមដោយអង្គ 8 ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិទុកហើយនេះ ដើម្បីនឹងរក្សាឲ្យបរិបូរណ៍ប្រពៃ អស់កាលកំណត់ ថ្ងៃនេះនិងយប់នេះ សូមកុសលចូលជាឧបនិស្ស័យ ធ្វើឲ្យច្បាស់នូវព្រះនិព្វាន ឯដល់អនាគតទៅឯមុខនោះហង Imāni aṭṭha sikkhāpadāni uposathasīlavasena imañca rattaṃ imañca divasaṃ sādhukaṃ katvā appamādena samarakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugataṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutaṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.